ke inkathazo madoda. Nansi brother ke. Enkosi Nombi. Velaphi buya wenza ntoni mfondini lento ibangela ukuba udinwe olhlobo? Awulala ngokwenele yona wena Velaphi izolo. Ufundi kwadine okwam. Indlela negodukayo phezulu nike nathi gqipha kwaNdlizi. Uyazi beningazi ba uno anto nguLizi brother ke. Hayi Nombi ngu-anti nje anti ndihlobane naye ngohlotyana. Velaphi masihambe kunye ngokuhla sekwa-Andlizi ziyabuya mfoka bawo. Hayi mhlambe kuyovekisayo. Brother makwambe mina nawe. Hayi Nombi noko andikholwa unokulunga negenge phaya. Velaphi uthini wena? Velaphi? Velaphi? Shuku ma Adam Print. Good morning. Ongwe Mrs. Hlubi? Ewe mem. Ebetshilo mem ba uyafika namhlanje uvele eKapa. Ukhona mem. Ingaba ke zezinye zezala manenekazi zakho Hlubi? Hayi, inkosikazi le. Oh. Babhetele. Kaloku ibirthday yakhe. Unyanisile. Eke Joyce? Nomzana Hlubi. Unkosikazi Hlubi lomkhulu semnxebeni. Oh, umdlulisi. Hello auntie. Auntie. Ngayi auntie. Ngayi. Nyani auntie, uza naye namhlanje uvela naye eKapa? Yu. Kulungile auntie, sawubonana. Yintoni ngokwenzeke ntoni? U-auntie ucinga into ba elasebe leshukushukuma seKapa liqhubela phambili kakhulu. Ngoku ufuna ukuthengisa eli. Yaye nomnumzana uOwens uqhubela phambili. Ngoku ufuna uthengisa ishukushukuma? Udikhona usomashishini omkhulu eKapa, umnumzana Kukemuru. Ufuna usithengisa ishishini apha eGauteng, kwaye uzokhupha intwenga yemali ngeli shishini. Kuza kuthiwani ngathi? Andazi inene. Kodwa sikudlela umsebenzi. Kwaye ke mhlawumbe singasebenzela yena umnumzana Kukemuru lowo. Kodwa ke sawuva ngale njikalanga. Velaphi? Nombi. Komjonge, zicimile izibane. Ukaninzi limvusa leveki. Velaphi? Hello. Hello no Monde. Uzazanibona? Oh hayi kulungile. Hayi uzafika ndilapha. Bye. Velaphi? Uthini Nomonde? Oh hayi uyazi uzazanibona. Ukuba nongalali. Njalo Shukushukuma messenger zodumo ubrother kodumo tethayo thatha ndincede. Badaki Velaphi Nombi. Izana phe ofisini ngoku. Kulungile Mhlekazi. Mhlekazi. Ngabe senze ntoni? Ndiyathemba into yoba izondaba ezimbi yazo. Masihambe. Velaphi siyabizwa. Nombi. Ndithenga le bhuku apho ngoku bendicela ubundishunqelele yona. Inaliti narhalo sifumana. Hayi uxolo Velaphi. Iveki yokucoca le. Kwaye ndizawuxakeka yonke le veki. Masihambe sabizwa.
mnumzana Fathuli. Ezalokho ezakho besizisebenzisa kula advert ye oversized fashion size buyisa ngokuqinisekileyo namhlanje. Kulungile mhlekazi Nkosi. Velaphi? Uncede dorho emve ba umnumzana sibethekle nathi use ezilokho pha kwa Fathule Fashions ngokukhawuleza. Dithi uzuse ezilokho pha kwa Fathule oversized fashions ngokukhawuleza. Kulungile Joyce. Joyce, konke bengifuna ukucela yona. Ngithenge le bhuku. Ngokuben iske yande kum ngobe ngifuna unishunqelele yona inaliti nakhali lapho phakathi. Yho ndixolela mntakwethu uyazibona ezifayile. Kufuneka ndizigqibile ukuphela kwale veki. Ndisaxakeke ezizo ke ngoku. Masike siyova basibizelwa ntoni? Ngena. Molweni bethu. Zihlobo indaba esinazo azimnandi konke. Sewenze njani ngoku? Baxelele Hlubi. Umnikazi shishini unkosikazi Hlubi ugqibe ekubeni alithengise elishishini. Ke uyeza namhlanje nomthengi umnumzana Guke Moore. Ke uAndi unicele into yokuba nizame nisiphathe kakuhle. Yonke into ihambe ngendlela ukuze ke umnumzana Guke Moore abone into basiyasebenza azakwazi umnika ke ixabiso elihle. Siyavana? Mhlekazi. Uxolo mhlekazi. Kuzothwani ke ngathi? Mhlambe nina nisizawuqhubeka ngomsebenzi kodwa ke mna ke nomnumzana Roberts asiqinisekanga. Enye ke indawo Bradaki kufuneka wena uyokulanda unkosikazi Hlubi e-airport kunye nomnumzana Guke Moore lokuthethwa ngaye ngo3:30. Xolo mhlekazi. UBradaki unenkuntyulo yeposters ekufuneka ezisepha ecinema. Bekungena ucelwa uVelaphi aye airport? Ake kulungile. Velaphi? Thatha imoto yami. Nasi isijixo. Velaphi? Mhlekazi. Uza kumlanda andithi? Hayi mhlekazi andizamlanda ndizokhawuleza njalo ndibuye msinyane. Ubankanani? uMrs Hlubi e-airport. Ngo3:30. Oh hayi kulungile ngizamlanda. Ndimlande ke sithuthuthi sami mhlekazi. Konakele phi Velaphi? Awuyivanga into besiyithetha? Hayi kuxolo mhlekazi. Besithe thatha imoto yami. Oh ngizawuthatha imoto yakho ndiye e-airport nga3:30 ndolanda uMrs Zinqe. Nkosazi Hlubi. Ekhe mhlekazi. Hayi ke kulungile nonke niyakhululeka. Enkosi mhlekazi. Velaphi? Mhlekazi. Namhlanje ibirthday kaNkosikazi Hlubi. Lo ke usekapha. Hayi Velaphi, inkosikazi yami. Oh leke iseGauteng. Eke. Uzudluleke ngale pasile pha ekhaya uyinike yena phambi koba uyolanda uAndi e-airport. Lo ke usekapha. Eke. Uthi kuye lento eyokwenza intombi enhle ibukeke ngaphezulu. Oh funeka ndithi kuanti wakho leke yenza intombi enhle ibukeke ngaphezulu. Hayi Velaphi. Umkam, hayi uAndi. Thini mhlekazi? Unkosikazi wakho use-airport na kanti? Hayi Velaphi, inkosikazi yami isekhaya. Kulapho uzawushiya khona le pasile. Kulapho uzawuthi khona lento yenza intombi enhle ibukeke ngaphezulu. uAnti yena use-airport uza kumlanda khona kwaye akho nto uzayitsho kuye. Siyavana? Hayi ndiyakuva ke mhlekazi. Hayi ke kuphelele apho. Velaphi? Mhlekazi.
awucingi into yoba ngakhe uthathe nale pasile? Oh, abakulungile mhlekazi. Oh, uxolo mhlekazi. Uthi kanene iya kunkosikazi wakho lo useGauteng. Hayi uanti wakho lo useKapa. Lo ndiyomlanda e-airport ngoku ekufuna ningathethi into tu kuye. Hayi, kulungile mhlekazi ndikuvile. Vela phi? Mhlekazi. Ubuthongo ngabona senzo. Xolo mhlakazi. Kukhona into encinci ngifuna ukubuza yona. Ubani kanene unkosikazi kuke Muru? Mka! Bye Joyce. Evelaphi? Ezi deliveries kaMnumzana Fathule ngale bhlukho yakho yona. Eziphi deliveries? Ilokho ezifuneka useko uMnumzana Fathule. Ilokhwe. Shi. Lo uzincedile Joyce phase ndalibala. He brataki. Kukunto kwayiphawula ngovelaphi kwezintsukwana? Hawe ubundongondongwana kwezintsukwana kwelobuthongo. Uza kusokola ukustarta la moto kaMnumzana uHlubi. Azisijixo. Hayi, mkhulu monakalo kuvelaphi nyani. Kuthena majita. Nithandazele izono zenu ezinensi kangaka. Hayi. Uvelaphi akasifumani isithixo. Velaphi vuka. Velaphi. Ubona ixesha mthathu ngabe selixesha luphangela. Kuqhubeka ntoni ngawe Velaphi? Kutheni solo kudiniwe nje mfondini? Hayi mna ndithiniwe. Ndicingela nje wena brataki. Shena enkosi brataki. Emadoda. Shena. Asingena sithe baba. Sifanele ukungangeni sesemoto yakaMnumzana uHlubi okanye ubufuna ukulasha anti wakhe naye kwesi skuta. Hayi ndiyayazi wena lonto. Sithando zam. Oh, Velaphi, God can refuse us. Oh, Velaphi. Velaphi, all right? You. Yo, umqabaqaba mna. Yes. Yethelman bendicela ungishunqulele le bhruku esike yabanda apha kumfuna isebenzisa. Hambele. Andenzeli nabani na mna, ndenzela amadoda am qha. Ake kulungile soyoyibeka ke phayo lokhareni yam. Kulungile. Khawutho umxhelo man. Khona undonakela ngale ndoda. Akabalekanga nokunibaleka oku. Mhlawumbi akasanithandi bethuna. Molo Velaphi. Mana ke sisihlubi. Hayi umnikeza uHlubi uthi mandithi happy birthday. Le yokwenza intombazana ibukeke kakuhle. Oh, enkosi Velaphi. Hayi. Sindikhumbule isithanda sam inokuba yintoni elapha. Ayisenhle. Ayisenkulu. Yintoni nokunenza ndibukeke le? Mthuthuzeli, fika nje ekhaya. Ngikuxole sisi. Ngamunumzana uFathule ndamfumana phi? Oh, ungapha kwelicala bhuti. Oh, eke enkosi. Uxolo umnumzana uFathule. Ndithunywe umnumzana uHlubi uthi uxolo ukuba engakhange sithumele ezampahla zawo ke uyacinga uba esisiphosa kupolisi. Enkosi. Enkosi. Uba ubona kayisiso ncam. Kodwa ayikele.
Molo Joy, tyhini molo wethu Nomonde. Ukhona uvelaphi? Akekho man, usathunywa ii-deliveries aye nase-airport. Oh, ngoko bethemse kangaka uzaba lapha. Eyi, uyazithanda ezifana. Ungamlindi ubuyathanda. Khawutsho ntombi. Awukaboni ndonakele kuvelaphi? Usoloko ediniwe ngayo lonke ixesha nasebusuku akafuni uphuma. Ube sithi ufuna ukulala nge-2. Xa ndithetha inyani wena, ikhona nathi into esiyiqwalaseleyo. Into kunayo ke asikamazi unobangela. Mr. Kukumul, I'm sure the driver will be here any minute. I am not used to waiting, Mrs. Luby. Why don't you sit down? If the messenger is not here in 5 minutes, I'll phone them. Very well. I hope the rest of Chukushukuma isn't so shoddy. I'm sure the driver will be here any minute. Mrs. Luby, senilapha gama senilungisela uhambo. Oh, Mrs. Luby, molweni, good day sir. Molweni torho mem, belunjani uhambo? Injani ikomityi yeti mem? Iza naye eofisini. Oh, kulungile mem. Yo, naba bafikile. Nombi, khawulezisa. Moshakele, masixakeke. Auntie. Kwekho, kwakuhle ukunibona. Mthuduzeli, Roberts, Mr. Kukumurlu. Pleased to meet you, Mr. Kukumur. Khangelapha, khawugqothela Velaphi. Wenze ntoni? Ebelele airport, yiloo nto. Uvelaphi ubelele. Auntie, unengxakana nje anayo. But anyway, we'll sort it out. What is there to sort out? Fire the man. We can't just fire him, sir. We first have to know what the problem is. No wonder everything here seems to be falling apart, Luby. You're too weak. That's your problem. Mr. Kukumur, would you like to see the rest of our offices and our studio? Oh, that'll be in order. Roberts, kaphawu Mr. Kukumur. Ndizawusala nomthuduzeli sixoxa ngeshishini. Mna hayi ke kulungile. Mthuduzeli kuqhubekani? Kutheni undiphoxa kangaka? Uqolo Auntie. Yathemba ukugqibela ke oku. Nyani Auntie ndiyakuthembisa. Ndiyakuthembisa. Ingakunganjalo. Molweni ke makhosana. Ewe ke, ndingakunceda? Ndifuna uvelaphi emjongeni. Ingabe usenkathazweni? Hayi noko nkosazana. Iyona nto nje nimphathele indatyana ezimandana. Oh, kuphela kwento ayifunayo ke leyo, iindaba ezimnandi. Kaloku kwangoku uvelaphi ufunda phaa kum ebusuku. Kwaye ke ufunda ngezoshishino. Awu. Ke njengebefunda njengozoshishino nje bebhala imviwo kwezi veki ezimbini ezidlulileyo. Into nje bendifuna ukuthi maqiniseke ngayo kuba uyawubakho ngokuhlwa nje kuthweso zidama. Kube uyawufumana isipho ngokugqwesa bonke afunda kunye nabo. Uvelaphi? Kanti uvelaphi bengena isikolo sasebusuku? Kanti zange nixelele torho. Tuke bethu nelimdaka. Oh, yiyo lento bedinwa kangaka nje mina. Kaloku bendimncedisa ngezifundo zakhe ngokuhlwa. Kodwa kayisenamsebenzi leyo. Iyona nto nje bendifuna ukuba maqiniseke ngayo ukuba uyakubakho ngokuhlwa phaa eThekwini. Ndawuva ubuhlungu kakhulu bakaphumelelanga. Wo, ungakhathaze kwena mhlekazi. Siyakuqinisekisa uyawubakho pha, enkosi ngokusazisa. Ndiyabulela nisale kakuhle ke makukhosaza. Enkosi mhlekazi. Yile nto bendicela uba ndimshunqulele ibhlukwe. Intoni? Kaloku uthenge ibhlukwe entsha ebeyiphethe ngephepha elibrown. Oh. Mandazisa umnumzana Hlubi ngento eyenzekileyo.
kunento ebelele nje e-airport. Ewe Mrs Hlubi. Hayi ndiyazidla ngaye. Ukuhamba isikole ebusuku akulula. Ewe mem kunjalo. Hambi. Uzumxelele kuba ndifuna ukumbona ke xa ibuyile. Kulungile mhlekazi. Mthuthuze. I'm sorry sir. You're sorry. Ukuba ucima sendo ninakele kanganga ukuba ndingathi ndinxibe ezingaka zona uba nkulu ilokwe ngebirthday yam ukuze ndibe mhle yitsho ngomlomo. Intoni usifuna phi yonke ezi? Sir, are you all right? I'm not all right. Utsho ukuthini bandisifumene phi? Uvela phi usanda kuzideliver kum ngoku? Eziloko sesingamnumzana uFathule. Wena benikuthengele isipho se-birthday. Sir, are you okay? Do I look okay? Oh mandikukholelwe ke. Oh, this place is a madhouse. Hlubi? Mnumzana uFathule. Mnumzana uKukemulu. Ingathi singadlala indlebe mina nawe. Wenza ntoni ke ngungezi? Thunyelwa nguwe izinto. Bekukhona ukuphixanisana kwe-deliveries kuvela phi namhlanje. Ilokwe sakho uzise enkosikazini yam. Waza isipho sakhe se-birthday wasisa kuwe. Oh, utheni uba ayizozabezi? Hayi, ayizo zakho noko mnumzana uFathule. Oh, ndakhuleka. Vela phi? Oh, my stomach. Oh, Nkosi yam. Uqhubeka ntoni? Uvela phi uwenkulu yona inkathazo. Hey, ngekubhetera uba besixelele ngakwenzayo. Manibuyele emsebenzini sabonana ngokuhla nje eThekwini. Okay. Sazohlamba izandla. Mrs. We can explain. I'm not really interested, Mrs. Hlubi. This is not a business. It's a circus. And I have no intention of buying a circus. But you see, Velap was so tired because of night classes. Save your breath. Oh, take it here. This is a madhouse. Ushenko idyasi nomnqwazi. Velaphi. Ngoku ke siyayazi ukuthi ubuyenza ebusuku. Kwaye ke sinekhaya ngawe. Siyazi ngesikolo sasebusuku. Isikolo sasebusuku. Kanti seniyazi nalonto. Cha bengingafuna unixelela ndithi ndiyazi bantu ndiphumelele. Oh Velaphi tie. Ukhelekele. Kutheni ungaxeleli mina nje mhlobo wami ndincetse ngedelivery nento ezinjalo? Kwaye siyazi ndoba luthweso zidanga kwakuhlwa nje. Niyayazi nanaleyo? Ewe kwaye sonke siza kuba lapho sizokuvuyisana nawe. Yilento ubucela uba ndikushunqulela ibhlukwe kuba ubulungiselela ukuya eThekwini ngokuhlwa nje. Kunjalo Joyce. Oh shame. Hayi ke masiyeni eofisini siyofumana ishampagne. Sizovuyisana noVelaphi ngempumelelo yakhe eluviweni. Halala. Owesibini unyaka oqala kwezoshishino unkosazana uGrace Ntombi. Kwaye
ke ophume phambili emagqabini kunyaka wokuqala kwezoshishino ngumnumzana uVelaphi Mjongeni. Woke up early, hit the ground, dream so high I won't come down. Every step I'm pushing through, cause there's nothing I can do. Made a fire built from grit, every challenge I commit. Stacking dreams like solid gold, a future bright and bold. Every sweat, every tear brings the finish line near. All I need is my drive to feel so alive. Reach my dreams, I claim my crown. Built this fortune from the ground. Work so hard, I'm on a roll. Feel the power in my soul. Earn each dollar every dime. Through the struggle, through the climb. Nothing's handed, nothing's free. This wealth is all from me. Late nights, every choice I made. Took a risk, didn't hesitate. With each step I rise and stand. Building castles in the sand. Countless tries I took to fall. Got back up, stood proud and tall. With my grit and with my will, I'm the master of this hill. See the gains, feel the pride. In every step I stride. What I built, what I made in hard work, I'm unafraid. Reach my dreams, I'll claim my crown. Built this fortune from the ground. Work so hard, I'm on a roll. Feel the power in my soul. Earn each dollar every dime. Through the struggle, through the climb. Nothing's handed, nothing's free. This wealth is all from me. Every stumble made me strong, turned it into my own song. Now I'm shining, now I rise, made my world free, reach the skies. Reach my dreams, I claim my crown. Built this fortune from the ground. Work so hard, I'm on a roll. Feel the power in my soul. Earn each dollar every dime. Through the struggle, through the climb. Nothing's handed, nothing's free. This wealth is all from me. Rich with dreams, I'll claim my crown. Built this fortune from the ground. Work so hard, I'm on a roll. Feel the power in my soul. Earned each dollar every dime. Through the struggle, through the climb. Nothing's handed, nothing's free. This wealth is all from me. Wealth in hand, dreams in sight. I built my world, my shining light.